Salam. Selamat betemu baru bala menyadi dalam Jesus Kristus ba sembahyang minggu kitai ngena sembahyang recording. Aku ngemai semua kitai bala menyadi dalam Jesus Kristus diau jenuh nyediaka ati diri besampi alam ati diri empu semua kitai. Tuhan, Allah Taala Apai kami ti pemadu bekuasa, terima kasih laban Nuan Tuhan udah mega ke kami alai kami gerai nyamai. Gaga ati sereta lantang ati kami Tuhan datai nyembah Nuan besaum dalam roh enggau Nuan Tuhan. Baka ke semua kami, dinga ke sampi kami, sambut meh sembah kami. Laban semua sampi semaya enggau sembah kami tu Tuhan, diserah kami dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Bala mayuh menyadi dalam Jesus Kristus, kena kitai ngelabuhka sembahyang kitai, kitai deka ngagauka sembahyang ngena Masmur 113 ayat satu datai ke empat. Nyadi ayat ke mirah nya kita nimba aku enggau nyawa ti inggar. Puji Tuhan kita ke nembiak Tuhan, puji meh nama Iya, puji meh nama Tuhan kenyau ari diatu datai ke belama-lama iya. Ari timur nyentuk ke barat, puji meh Tuhan. Tuhan merintah semua bansa, mulia Iya ninggi ari langit. Nadai orang sebaka enggau Tuhan Allah Taala kitai. Iya diau ba endur ti tinggi atas, tang Iya nilik ke baruh deka meda langit enggau dunya. Iya ngasuh orang ke seranta diau lantang. Iya ngelepaska orang ke suntuk ari pemerinsa sida, lalu ngasuh sida duduk begulai enggau bala raja, bala raja ke megai nembiak Iya. Amin. Amin. Menyadi, diatu kitai deka ngelabuhka sembahyang kitai enggau lagu, lagu Aku Rinduka Jesus Belama Iya, taja pen penguji silih beganti, tetap rinduka Jesus. Amen. Aku rinduka Jesus belama iya. Aku rinduka Jesus belama iya. Taja penguji silih beganti dalam hidupku, ku tetap rinduka Jesus belama iya. Aku rindu. Aku rinduka Jesus belama iya. Aku rinduka Jesus belama iya. Taja penguji silih beganti dalam hidupku, ku tetap rinduka Jesus belama iya. Oh Apai. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kuduska meh seluruh hidupku. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kena meh ku nitihka peneka Nuan. Aku rindu. Aku rindu ka Jesus belama iya. Aku rindu ka Jesus belama iya. Taja penguji silih beganti dalam hidupku, ku tetap rindu. Menyadi dalam Jesus Kristus, sama sereta kitai ti besampi ngaku diri bepenyalah. Sereta sama kitai, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan. Sapa peneka mensia ambis ditemu Tuhan. Kami enda ulih belalai di mua Tuhan, tuchi meh ulih ajar Nuan peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Menyadi, diatu kitai deka sama-sama besampi. Bala mayuh, aku ngemai kitai sama-sama besampi. Nyadi enti pekara ke disampi bisi tiga baka ke dipeda kita aba skrin dia tauka powerpoint. Kesatu, kitai besampi ke gereja. Kitai meri terima kasih ka Allah Taala laban udah merekat ke menua kitai Malaysia kelebih agi. Lalu ngujungka gerija kitai udah ulih dibuka lalu tau endur sembahyang taja pen empai ulih sampal kitai besembahyang. Tang puji Tuhan. Lalu kedua kitai agi bedau mengkang besampi ke menua menyadi kitai ke jiran enggau kitai iya nya menua Singapore enggau Indonesia. Penyakit covid 19 ba menua dua bengkah tu makin hari makin tinggi. Pia mega kitai besampi awakka Tuhan chaput tangan dalam perintah ngatur bejalaika atur di menua dua bengkah tu. Awakka rayat di Singapore enggau Indonesia mending sereta ngasika atur perintah. Lalu ketiga mega kitai besampi ke sekula, universiti, kolej tauka sekula-sekula ke bukai. Kitai mega udah nemu sekula, universiti, kolej udah dibuka, bisi mega bedau lalu endur semayang minta ampun endur belajar. Kitai besampi awakka Tuhan mega ngelepas sereta mebebaska penyakit covid ari kenuntung bala anak kitai ke sekula, bala bala pengajar, cikgu enggau bala pesara. Ok bala menyadi sama-sama kitai besampi buka mulut kitai besampi ngagai Tuhan. Sampi kitai. O Tuhan Apai kami ke pemadu bekuasa Allah Taala serega. Kedulu Tuhan kami meri puji besai terima kasih ke Nuan laban pementas enggau pemadas Nuan ke nuan dalam pengidup kami. Pia mega Apai di serega kami ngaku diri empu mensia ke bedosa, suah limpang ari adat enggau atur Nuan Tuhan. Lalu ngujung ke Nuan enda puas ati, enda nyamai ati sereta lantang ngagai semua kami. Nyengkaum aku mega Tuhan. Jalai Darah Kudus Nuan ampun meh aku ari dosa aku. Apai di serega kami besampika gereja kelebih agi di menua kami Malaysia Tuhan. Kami beresai-resai terima kasih ke Tuhan laban gereja udah tau dibuka lalu ngunjukka kami Tuhan ke ngelama tu lelengau, irau lalu ulih besembahyang besampi nyembah nuan Tuhan aba gereja. Taja pen gereja empai ulih dibuka ulih genap iku raban kami Tuhan. Semina orang tertentu tauka penyampau tertentu aja dikebenar. Nya alai Tuhan awak nuan terus mekaka gereja awak gereja Tuhan mengkang enggau muji nuan enggau nyembah nuan besaup begempuru enggau menyadi dalam Yesus Kristus. Darah kudus nuan nuchi gereja nya Tuhan ari semua penyakit nyengkaum mega penyakit ke bukai Tuhan. Allah Taala serega mega ke besampi ke menua jiran kami Singapore enggau Indonesia. Menua Singapore enggau Indonesia Tuhan, kes penyakit covid ba menua dua bengkah ke Tuhan ba jadi ke lalu ngujung ke menua sida iya Tuhan bisi pengemau, pemedis enggau penusah dalam sida iya Tuhan bejalai ke pengidup enggau pengawa ke bukai. Nya alai apai ke dipadu kuasa Tuhan meri meh penemu, pengering enggau pediak ati ngagai raban pihak bekuasa di menua Singapore enggau Indonesia. Awak ke sida Tuhan ulih ngatur menua kaya sida Tuhan. Pia mega awak ke Tuhan Tuhan mega betangan dalam semua urusan nyengkaum bala rayat mega Tuhan awak ke sida ngasi ke atur perintah. Awak ke sida Tuhan ngasi ke nuan lebih agi Tuhan. O Apai di serega, kami besampi ke sekula Universiti Kolej Tadika enggau semua sekula Tuhan Tuhan. Apai kami besampi ka. Ke udah dibuka lalu tau lama tu endur belajar enggau sekula Tuhan, kami mega besampi awak ke bebas sereta lepas ari semua penyakit COVID-19 Tuhan. Jaga ibun lindung bala anak-anak kami, bala menyadi kami ke besekula Tuhan. Nyengkaum bala pengajar, bala cikgu enggau bala pesarah Tuhan. Awakka Nuan Tuhan lindung ayu besereta nyaga kota sida. Nyerahka semua sampi kami tu, gereja, menua Singapore enggau Indonesia, sekula universiti, ngagai jari enggau ibun Nuan. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami, kami udah besampi. Amen. Pia sampi kami, pia sampi kami, dinga kami Tuhan, lalu beri berkat. Amin. Bala menyadi, sama sereta kitai nyebut sampi Tuhan Jesus baka ba diayan ba skrin. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri kami sehari tu upas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, telepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ka belama-lama iya. Amen. Menyadi, diatu kitai deka macha betimbal. Bacha betimbal kita diambi ari Bup Masmur bagi 65 ayat 1 datai ke 13. Nyadi kita deka nimba aku ba ayat ke dichuhak mansau baka ba skrin dia. O Allah Taala, kami endang patut muji Nuan di Sion, lalu ngamatka semaya kami enggau Nuan, laban Nuan nyau sampi semua mensia deka datai ngagai Nuan. Lebuh kami alah laban penyai ti dikereja kami, Nuan ngampun penyalah kami. Beberekat meh orang ke dipilih Nuan. Orang ke dibai Nuan diau dalam endur Nuan ti kudus. Kami deka puas ati ke utai ti manah dalam rumah Nuan. Berekat dalam rumah Nuan ti kudus. Nuan meri kami pemenang kena Nuan nyaut kami, lalu Nuan ngereja pengawa ti badas kena Nuan ngelepaska kami. Mensia di serata dunya enggau di seberai tasik ti jauh, manggaika pengarap sida ba Nuan. Nuan nudukka bukit ba endur sida ngena pengering Nuan, ngayanka kuasa Nuan ti besai. Nuan ngasuh tasik teduh ngagai ngelumbang besegum mangka. Nuan ngasuh semua bansa badu agi inggar. Semua dunya nangi sereta takut meda pengawa ti besai dikereja Nuan. Pengawa ti dikereja Nuan ngasuh orang mayuh gaga ati di serata dunya. Nuan ngayanka diri sinu ati ke menua lebuh Nuan ngasuh hari ujan. Nuan ngasuh menua ami. Nuan ngisi sungai enggau ai. Nuan ngasuh utai kubur. Baka tu ku jalai nuan ngereja nya. Nuan ngasuh ai ujan manyah tanah ti udah dichangkum, lalu ngasuh tanah serap diisi ai. Nuan ngasuh tanah lembut ngena ujan ti mesik-mesik, lalu ngasuh utai ti ditanam tumbuh. Nangka meh pemayuh utai ke diasuh nuan ketau kami. Nuan meri kami mayuh utai di sebarang endur nuan bejalai. Padang rumput nyau penuh laban jelu tupik. Serimin bukit nyau penuh laban pengaga. Padang nyau penuh laban jelu bedus, emperan nyau penuh laban gandum. Semua utai anjur magang. Lalu belagu gaga ati. Amen. Pemulia ka Apai, Peka Anak enggau Roh Kudus, Pia diberi dunya mulaya, Pia diberi kemaya tu, Pia belama. Amin. Amin. Kena doa ke semaya kitai sama kita belagu nombor 95 Iring Aku Tuhan Allah. Iring aku Tuhan Allah, iring aku ke lemi, enggau jari ke bekuasa, asuh ke segar datai. Roh tinuh, roh tinuh, ngisi semengat aku. Ngisi semengat aku. Buka telaga mata ai ke bisa nyuman orang. Tiang ampun, tiang api, ulu aku gelayang. Tuhan Allah, Tuhan Allah, ke nyadi tabai aku, ke nyadi tabai aku. Lebuh ku di sungai Jordan, gelayang sebai rawan. Aku minta takut Tuhan, masuk ke menua Kanaan. Puji Allah, puji Allah, datai belama-lama, datai belama-lama. Amin. Bala mayuh, diatu kitai sama sereta nyebut jaku pengarap bala rasul. Sereta kitai, Aku arapka Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka maya Daha Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya dienggang lalu paai lalu ditupan. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nya iya akan datai baru ka ngaduka pechara sapa mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah mati. Aku arap Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh ke mati, ka idup meruan. Amen. Menyadi, diatu kitai deka nyerahka endur tu enggau timpuh tu ngagai siku paderi kitai ke deka macha Bup Kudus, dia mega lalu ngujungka iya ngajar. Nyadi diatu aku nyerahka sereta ngelaluka Paderi Limai. Terima kasih. Shalom. Bacha Bup Kudus kitai begitu diambi ari Pemansut bagi 15 ayat 22 datai ke 27. Munyi tu meh. Udah nya Moses lalu nguluka orang Israel angkat ari Tasik Mirah. lalu bejalai ngagai menua puang Sop. Sida sida bejalai tiga hari nengah menua puang nya, tang nadai tetemuka ai. Udah nya, sida lalu datai ba endur siti ti dikumbai Marah. Tang, ai dia pait, lalu sida enda ulih ngirup ai nya. Nya kebuah endur nya dikumbai Marah. Orang mayuh lalu mutap ngelaban Moses, lalu nanya ngagai iya, Nama utai ti diirup kami? Moses lalu bebendar besampi ngagai Tuhan, lalu nunjuk siti repik kayu. Moses lalu nikauka repik kayu nya ngagai ai, ai nya lalu ulih diirup. Nya meh endur alai Tuhan meri sida iya adat enggau undang-undang, lalu nya mega endur alai Iya nguji nguji sida. Ku Tuhan bejaku, Enti kita deka ngasika Aku enggau pengabis ati kita, Ngereja utai ti ngena sereta ngasika pesan enggau adat Aku, aku enda ngukum kita ngena penyakit ti udah diasuh Aku ninggang orang Ejip. Aku Tuhan ti ngeraika kita. Hari siti sida lalu datai di Elim. Endur nya bisi 12 iti mata ai enggau 70 Pun kayu engkerema, sida lalu nirika kem sida ngimbai ai nya. Nyinya ko jaku Tuhan malam nya deh. Sekali agi beri puji ngagai Allah Taala ngagai semua kitai. Tauka pagi tu aku bekunsi enggau kitai pasal nama nya pengidup kitai orang Kristian. Singkang pejalai pengidup kitai orang Kristian. Au kelebih agi laban kitai nemu kitai enda ulih lari ari mayuh macham penanggul penusah ke nyadi maya timpuh kitai idup di dunya tu. Nya alai lebuh kitai udah nyadi nembiak Tuhan, nembiak Allah Taala, ba aku kitai beguna belajar ari orang Israel laban orang Israel endang dipilih Allah Taala endur Allah Taala mandangka pengerindu Iya, mandangka kuasa Iya ngagai semua kitai dalam dunya tu. Nya alai aku mai kitai meratika nama nya sejarah pengidup orang Israel. Kelebih agi lebuh sida iya pansut ari tanah menua Ejip tauka menua menua ke alai sida iya diulun. Dulu kelia. Au, sida iya balat amat diperinsa di menua Ejip. Beduduk ari pemayuh tubuh sida iya, beduduk ari uhh orang Ejip, menua Ejip takutka raban bangsa Israel nya tau ngalahka bansa sida ke empu menua nya. Dataika orang Israel dipejal, diulun, diasuh ngereja pengawa ke berat di menua Ejip maya nya suba. Lalu orang Ejip nadai penyinu mimit maya nya bala menyadi ke orang Israel. Datai ke raja merintah orang ke nyadi bidan di menua nya kelia, iya ke endang sigi diasuh ngadu ngintu orang Israel lebuh sida beranak, iya nya sida iya seduai bidan nya tadi diasuh munuh tiap iku anak lelaki ke nama nya tadi ada ari raban bansa Israel. Nyadi ketegal nya bala menyadi dalam Jesus Kristus orang Israel bala amat tusah ati datai ke sida iya nyabak datai ke sida iya ngangau Allah Taala. Ke pemadu bekuasa. Ke undang sigi udah mai sida nya, udah milih sida nya. Au. Nyadi beberapa taun udah nya uhh raja mati. Au raja orang Ejip mati lalu uhh beganti raja ke baru. Tang sida iya mengkang agi diperinsa, dipejal ngereja semua pengawa ke berat. Au laban uhh Nama nya tadi orang Ejip enda sigi enda rinduka mayuh tubuh sida iya. Nya alai Tuhan bala menyadi ningaka sabak orang Israel tau ningaka demuh orang Israel lalu Iya ingatka semaya Iya enggau Abraham enggau Isak nyentukka ngagai iya nya Jakop tau. Tuhan meda Israel tu digaga nyadi ulun, lalu Tuhan nya amat sinu ati. Au ti kitai meda ba dalam Bup Pemansut bagi dua ayat 23 ngagai 25. Au Tuhan meda, Tuhan sinu. Au Tuhan ninga ke sabat sida, demuh sida iya. Tu ari nya tadi Tuhan ngiru ke Moses, milih Moses ngambika Moses tu tadi ulih mai sida iya pansut ari menua Ejip. Au menua Ejip laban Tuhan deka ngelepaska sida iya ari orang Ejip lalu mai sida iya ngagai menua luas tauka kaya. Au ke endur alai sida iya diatu di tanah Jerusalem. Tang laban raja Kiyah lalu enggai ngelepaska Israel, Tuhan ngaga sepuluh iti macham penusah nyadi ba raban bansa orang menua Ejip, Pemansut bagi tujuh datai ke bagi sepuluh. Lalu nya ngujungka pemati semua anak tuai orang menua Ejip. Ari nya tadi meh raja nya ngelepaska orang Israel, ngemendarka sida iya pansut ari menua Ejip, badu agi nyadi ulun. Sida gaga bendar ati. Orang Israel gaga bendar ati bala menyadi. Laban 430 taun sida diau di menua Ejip, sida iya napi mayuh macham penusah. Sida iya nyadi ulun, sida iya tindas. Tang lebuh sida itu dilepaska raja maya nya, nya utai ke amat amat ngasuh ati sida iya gaga. Au, ngasuh sida ati ati sida iya gaga. Taja pia bala menyadi lebuh kitai beratika leman pejalai orang Ejip, orang Israel tu, enda enda lama sida iya gaga baru udah gaga tang ati raja berubah baru. Au, datai ke raja nya ngagai sida iya baru. Au. Ti kitai meda ba Pemansut bagi 14 ayat lima datai ke lapan. Ketegal nya orang Israel takut lalu belabuh uhh nama nya tadi mantah Moses. Au. Lalu sida iya nganu Moses. Au. Kati nuan mai kami ngagai menua puang tu? Au. Ngambika kami mati ditu. Kati laban menua Ejip nya nadai tetang, ku sida iya ringat nyangka nama nya tadi nguta ngelaban Moses. Au. Nya alai sida iya nesal ati. Au, dibai pansut ari menua Ejip. Au. Sida iya enda puas ati. Au, asai sida iya nyamai agi di menua Ejip. Lebuh sida iya nemu uhh raja nya tadi ngagai sida iya baru ka ngambi sida iya. Au, nyadi dalam plan pengelepas Tuhan tu bala menyadi, Tuhan empu ngereja utai ti luar ari peragam ati tauka runding kitai mensia. Au, lebuh orang Israel uhh digagai ulih soldadu Ejip, Tuhan empu ke ngerangkai tasik Mirah. Tuhan empu beperang ngelaban uhh nama nya tadi soldadu Ejip. Laban Iya udah ngatur uhh pelan pengelepas Iya datai ke orang Israel selamat ngelayang datai ke soldadu menua Ejip nya tadi. Parai magang, mati magang ketegal kereja Tuhan. Au, Tuhan ninga, Tuhan meda uhh raban nembiak Iya ke merinsa. Au, nya alai Iya sigi nulung sida iya, nyelamatka sida iya. Au, nyadi lebuh orang Israel tu tadi meda mesai kuasa Tuhan nya, iya nya Tuhan tu tadi ngerangkaika tasik Mirah. Au, ukai main-main, tasik ke dikerangkaika Tuhan. Lalu alai sida iya ulih bejalai, lari ngelayang ke tanah seberai, rari ke orang nama nya tadi, soldadu menua Ejip. Nyadi sida iya gaga amat ati. Lalu sida iya muji Allah Taala. Au, ba Pemansut bagi 14 ayat 31. 31. Au, Tuhan ngalahka orang Ejip. Sida lalu nangika Tuhan. Sida arapka Tuhan sereta arapka nembiak Iya, Moses. Au, udah nya Moses mai sida iya belagu, Meriam mai sida iya betanda. Au, ba Pemansut bagi 15 ayat satu datai ke 21. Au, nyangka bala menyadi sida iya asai empai ka ninggalka endur nya. Au, udah sida iya datai di tanah seberai udah ngelayang, udah menang. Au, orang Ejip udah parai. Au, asai asai agi ka dia, agi ka rami dia gaga ka pemenang diri empu, gaga ka Tuhan udah nyelamatka sida iya. Au, udah nya. Moses mai sida iya bejalai baru di menua Kuwait belabuh bejalai. Belabuh bejalai, tiga hari sida iya udah bejalai nadai tetemu ke mata ai. Au kitai nemu bala penyadi di padang gurun. Au nadai ai. Au maya nya menua puang kusi nadai utai nama-nama. Au. Indah nama nya tadi ka mata ai sigi nadai dipadah ke dalam Bup Kudus tu bagi 15 ayat 22 datai ke 27 ke dibacha aku tadi. Au, nyangka sida berunding nadai agi penusah ke datai. Tang utai ti nadai dalam sagam ati sida iya nyadi. Au, sida iya nadai temu ke ai dalam kandang tiga hari sida ke bejalai. Au. Semadi nyau datai ba siti menua endur ke dikumbai Manah. Au, sida iya meda bisi ai dia, mata ai. Tang lebuh sida iya ngirup mata ai, ai nya tadi dia ai nya enda bulih diirup ketegal kelalu pait. Au, nyadi sida iya ringat ngagai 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 Moses. Ari nya tadi Moses lalu besampi ngagai Tuhan enggau bebendar. Au. Tang bala menyadi laban Tuhan Allah Taala endang sigi ngiring orang Israel au mai sida iya ngagai menua ke udah disemaya Iya. Au. Nya alai Iya ningaka sampi Moses lalu Iya nunjuk ngagai Moses siti kerepiak kayu lalu ngasuh Moses nikau kerepiak kayu nya tadi ngagai sungai mata ai nya tadi. Lalu nya ngujungka mata ai nya tadi ulih diirup. Au, ulih diirup. Lalu sida iya berasai gaga ati. Au, udah nya tadi sida iya neruska pejalai datai ke ba ba siti menua ke dikumbai Elim, dia sida iya tetemu ke mayuh amat mata ai, 12 mata ai enggau 70 pun kayu germa tauka pun kayu kurma. Reti nya tadi Tuhan mai sida iya. Endang sigi enda ngeleka ke sida iya, meruan nyendia ke sida iya pengidup ke badas ke guna pengidup sida iya lebuh sida iya meruan ngasi nangi ke Allah Taala ti pemadu bekuasa. Menyadi dalam Tuhan, kitai tu mega baka orang Israel. Au, kitai tu endang sigi dikangauka Allah Taala, dipilih Allah Taala. Au, kitai tu nyadi raban Allah Taala. Allah Taala ke disembah kitai diatu endang sigi Allah Taala ke disembah orang Israel lebuh sida iya di menua puang, lebuh sida iya pansut ari menua Ejip. Au. Nya alai lebuh kitai beratika cherita sejarah orang Israel tu, nya mandangka kitai singkang pengidup kitai orang ke arapka Kristus sebaka enggau orang Israel. Au. Nyadi kisah orang Israel tu inya endang sigi singkang pengidup kitai. Pejalai pengidup kitai endang sigi betunga enggau mayuh macham leman silih beganti ari siti lain, tengila lain, rusak lain. Sigi baka pejalai pengidup orang Israel. Ukai semua pejalai nya tadi lurus lebuh kitai di dunya. Tang kitai mesti belajar ari orang Israel au lebuh kitai bejalai nyingkang dalam dunya. Au uhh kadang-kadang kitai baru udah gaga au nyambut berekat enggau nama tang udah nya tau datai penusah ati dalam pengidup kitai. Au nya alai kitai enda iran nama utai ke nyadi dalam pengidup kitai besehari-sehari tu menyadi. Laban nya endang sigi udah nyadi dalam pengidup mensia dalam dunya tu. Ari nya kitai tau belajar keempat pekara penting ke nyadi dalam pengidup orang Israel ngambika ulih ngeringka kitai lebuh kitai nunga penusah timpuh ke diatu. Kesatu iya nya pejalai pengidup kitai mayuh tiko. Au reti ku aku nya tadi mayuh macham leman, mayuh macham penguji, mayuh macham utai ke tau datai dalam pengidup kitai besehari-sehari. Au uhh ayat 22 Udah nya Moses lalu nguluka orang Israel angkat ari Tasik Mirah, lalu iya bejaku ngagai menua puang Sur. Sida bejalai tiga hari nengah menua puang nya tang nadai tetemuka ai. Au, orang Israel nadai nyadar pengudah sida dikemendarka pansut ari Ejip, tang raja agi ngagai sida. Nadai sekali nyadar laban udah dikemendarka pansut tang udah nya digagai baru. Au, lalu sida iya berunding, sigi nadai agi penusah, badu agi kitai nyadi ulun. Nya alai sida iya chukup gaga. Tang pengudah sida iya nama nya tadi pansut. Sida iya nama nya tadi digagai baru nya ngasuh sida iya amat amat tusah ati. Au. Lalu pengudah sida iya menang beperang ngelaban soldadu Ejip, sida iya nangkap gaga datai ke sida iya nadai nyadang agi bisi penusah ke bukai tau ditapi sida iya. Au. Hal tu mandangka baka nya mega mah pengidup kitai Kristian. Au. Kitai enda ngadang tauka kitai ngadang kitai tu sigi lurus pejalai pengidup kitai. Au. Kitai ngadang ka nama nya tadi nadai utai ke tau nekun aku kitai. Au. Aku ngasaika pengidup aku bala menyadi. Au. Aku aku berunding au lebuh udah bisi anak lalu anak nya deka nyaga aku lebuh iya udah bansa besai. Au tang enda bukai-bukai pengadang nya tadi lenyau laban anak nya tadi ninggalka aku. Nya alai kitai enda ulih nyadang utai ke nyadi tauka lebuh kitai nyadang siti-siti utai iya enda meda ke peragam ati kitai baka orang Israel tadi. Au, kitai enda ulih nyadang semua nya. Nya alai, kitai ngelala nya meh gaya pengidup dalam dunya tu. Au, sigi mayuh leman ke tau ngeribat kitai, ke tau mega uhh ngasuh ati kitai lantang. Au, ke tau ngasuh kitai nama nya tadi tepawan dalam pengidup kitai. Taun 2019 bala menyadi semua kitai gaga ati uhh nyambut taun baru 2020. Au, nadai sekali kitai nyadang Covid 19 tu datai taun 2020. Au, semua kitai bela gaga, bela rami, bela besampi. Au, tang kitai nadai nyadang Covid 19 tu uhh penyakit Covid tu tadi datai ngagai dunya kitai. Au, dulu kelia orang nyadang taun 2020 tu tadi bisi kerita ke terebai selalu bisi dalam nama nya tadi. YouTube. Tau. Tang utai nya tadi nadai. Tang utai kena disagam kitai datai nya penyakit. Tau. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus tu meh ke dikumbai kitai leman pengidup kitai orang Kristian. Singkang kitai orang Kristian. Ukai reti iya kitai tadi udah nyadi orang Kristian. Tau. Semua utai nya tadi lurus. Enda. Nya alai kitai mesti meretika pengidup orang Israel sida iya dipilih Allah Taala tang sida iya mega nunga mayuh macham penusah. Au, bala menyadi dalam Tuhan, mayuh agi leman bukai ke enda disadang kitai au. Tang pekara ke penting bala menyadi dalam Jesus Kristus. Au, pengidup tu mayuh leman mayuh penagu baka kitai bejalai mayuh tiku tang kitai tu orang ke arapka Allah Taala. Kitai tu nyadi anak Allah Taala. Lalu kitai deka bulih berekat ari semua tiku nya enti kitai penuh penyabar lalu begantung ba Allah Taala. Au. Hal tu nyadi ba pengidup kitai tau mai kitai nyadi tuai runding. Au, tuai runding, tuai penemu. Au, kitai nemu Covid 19 tu tadi iya nya mesti nyaga takat antara kitai ngambi bebanding. Tang lebuh kitai tuai runding dalam pengarap, takat kitai makin semak ba Tuhan. Ukai makin jauh. Taja kan taja pan kitai mesti bejarak enggau pangan diri satu meter. Au. Uhh ngenegapka agi pengarap kitai. Au timpuh Covid 19 tu kitai mesti nama nya kitai satu meter bala mayuh. Tang pengarap kitai tetap tetap semak enggau Tuhan. Au. Lalu, singkang pengidup leman pengidup tu mega ngaga kitai majak rindu ke Tuhan sereta begantung ba Iya. Au, ukai lari. Au, ukai nyerah diri empu, tang kitai bepegai ba Tuhan ke pemadu bekuasa. Au, pengidup kitai amat asai pait, tang kitai mesti bepegai ba Tuhan. Laban Tuhan madah nadai penyadi enti kitai enda bepakai ba Iya. Au, John 15 ayat 5. Laban kitai nemu kitai tu udan Jesus nya tadi pun iya. Au, lebuh kitai meruan begantung ba Jesus kitai deka bebuah lebat. Tau enti kitai enda begantung ba Jesus dalam pengidup kitai nyadi orang Kristian tu, kitai enda ulih nama nya tadi mujur dalam pengidup kitai. Nadai penyadi. Tau nyadi kedua, singkang pengidup kitai ti arap ke Tuhan deka ngubah pemain nyadi pemanis. Tau pemain nyadi pemanis. Uhh bup ke dibacha ku tadi ayat 25. Moses lalu bebendar besampi ngagai Tuhan, Tuhan lalu nunjukka siti repik kayu, Moses lalu nikau repik kayu nya ngagai ai nya, ai nya lalu ulih diirup. Au, dalam translate jaku Indun madah kitai, au, ku iya, ai nya nyadi manis. Au, reti iya ukai. Ai nya bebali ukai ukai baka nyadi ai ke manis. Tang baka kitai ke nama nya tadi makai ikan. Lebuh ikan nya datai ari nama nya tadi ulu dia kitai ngasai iya agi manis ikan tu. Manis nya ikan tu laban iya ari ulu. Au nya reti ai tu tadi iya ulih diiru. Au ai tawak. Au nya reti jaku. Nyadi dalam pengidup kitai orang Kristian ke amat tau kitai enda surut keleman pengidup ke nyadi genap hari ba pengidup kitai. Nya alai nadai jaku kitai tu tadi lari tauka kitai nyeliahka nama nya tadi pemaik ke nyadi dalam pengidup kitai. Pekara penting kitai iya nya ba kitai iya nya kitai ngaga pemaik nyadi uhh pemanis. Au ngaga pemaik nyadi pemanis. Laban kitai tu bala menyadi lebuh kitai orang Kristian kitai dikangau Tuhan ke nya nyadi garam nyadi penampan. Au nya alai kitai belajar ari pengidup Moses. Au, kitai meda Moses lebuh orang Israel mantah iya, putap ngagai nganu iya, nama kebuah deh mai kami ngagai menua puang tu. Au, ringat sida ngagai. Tang Moses tetap enggau penegap pengarap iya. Pengadang iya, iya enda beginsir, tang iya besampi ngagai Tuhan, minta tulung Tuhan. Au, iya enda lari ari masalah nya, penanggul nya. Nya meh liku pengidup Moses lebuh iya nyadi dipilih Allah Taala ngiring orang Israel. Iya tang iya enda lari. Iya tetap uhh nama nya tadi bepegai ba Allah Taala, bepaut ba Allah Taala. Iya enda ringat ngagai orang Israel. Au. Iya nemu pemaik nya, tang iya enggau naka ulih mutarka nya. Au. Nyadi, bala menyadi dalam Jesus Kristus, Tuhan ka ngubah ai pait tadi nyadi ai ke manis. Au, tang semua tu bala menyadi dalam Jesus Kristus uhh bepanggai ba dalam pengidup kitai, pengadang kitai, pengarap kitai uhh nama nya tadi di dunya. Au, kitai mesti ingat ke ajar Jesus Kristus ke pemadu bekuasa. Au. Nyangka ka kitai ti bala menyadi ulih nama nya tadi ngadu ke masalah diri empu. Au. Ulih mutar ke penyal uhh nama nya tadi penanggul orang bukai. Au. Tang hal tu mesti uhh beduduk ari pengarap kitai ke Tuhan. Au. Ngambi ke ke banding bala menyadi dalam Jesus Kristus, baka ni chara kitai ulih ngaga pemaik nyadi pemanis? Jesus Kristus empu mandangka kitai au, Iya nulung orang ke rami kawin di menua Kana. Iya ngaga muai ari ai. Mayuh orang saru enggau penemu ajar ba senentang jaku kereja nyelai Jesus tu bala menyadi. Kumbai sida iya ngasuh kitai ngiru. Iya enda baka bala menyadi. Nama tuju Jesus ngaga ai nyadi wain maya orang mati? Iya mutar penanggul ke nyadi ba orang empu kawin. Ti enda pia orang nya tadi malu. Au, keni ngaga pengerami tau utai enda chukup. Tang lebuh kitai beratika kereja Jesus, iya ngaga pemain nyadi pemanis. Au, orang ke empu pengerami nya tadi enda malu ketegal semua utai chukup. Au, kitai meda mega Josep empu siku ari raban bansa Israel dibai ngagai dijil di menua Ejip. Au, taja pan iya dijil ukai ketegal penyalah iya, ketegal iya dipetenah. Tang iya enda ringat, iya enda ngeransi. Nya ngujungka iya mai pemanah ngagai raban bansa Israel empu lepas ari lambang bugang ke ngujungka orang Israel diau di menua Ejip. Au datai ke sida iya diulun di menua nya. Au kita ingat ke Rasul Paul enggau Silas au dijil di rumah tutup. Taja pan di rumah tutup nya tadi endang sigi utai ke pait nya, penusah bala nyadi dia dalam nya. Tang nama utai ke dikereja Paul enggau Silas tu iya belagu muji Allah Taala. Au ujung ke datai Tuhan nyelamat ke seduai. Lebih ga ari nya bisi orang nama nya tadi ada baru nyambut Jesus Kristus nyadi ke pengelepas sida. Au nya alai lebuh kitai betunga enggau mayuh macham pemerat dalam pengidup kitai au anang deka lari au anang anang nama nya kitai berunding ke penemu ke salah au anang anang jampat kitai ngapi ke utai. Au, kitai mesti bepanggai ba Tuhan. Kitai besampi ngagai Tuhan. Kitai nyadi garam, kitai nyadi penampan. Nulung orang bukai, ngemanahka pengidup orang bukai ke dalam penusah. Anang anang kitai ngangkatka. pengeringat Iya. Tang kitai nguji ngenyelap Iya bala menyadi. Nya pengidup kitai orang Kristian tu. Lalu ketiga, pejalai pengidup kitai mesti bepugu ba pengarap. Pejalai pengidup kitai orang Kristian tu mesti bepugu ba pengarap. Ayat 25 tadi, Moses lalu bebendar besampi ngagai Tuhan, lalu iya nunjukka siti kerepik kayu. Moses lalu nikau kerepik kayu nya ngagai ai nya. Ai nya lalu ulih diirup. Nya meh endur alai Tuhan meri sida iya adat enggau undang-undang, lalu nya mega endur alai Iya nguji sida. Allah Taala nunjuk kerepik kayu, lalu ngasuh Moses nikau kerepik kayu nya, lalu ngaga ai nya nyadi manis. Nadai agi pait, ulih diirup. Au, kekadang utai ke diperintah Tuhan tu bala menyadi tau utai ke diasuh Tuhan lebuh kitai macha Bup Kudus, kitai enda ulih utai nya tadi enda ulih diterima kitai. Enggai nyadi diterima kitai asai, enda patut tau nyadi bansa nya. Au, jadi lebuh kitai nerima Iya nengah pengarap kitai, dia semua utai ti diperintahka Tuhan, semua utai ti dipesanka Tuhan, diajar Iya ngagai kitai, nya pulai manah kitai magang. Pulai ke berekat dalam pengidup kitai besai-besai. Baka Tuhan, chunto baka Tuhan tadi Iya ngasuh kitai rindu ke munsuh kitai. Baka ni kitai ulih rindu ke munsuh kitai? Enda ulih. Ko ati kitai nya. Tang ati kitai nitihka jaku Tuhan nya, ngampunka orang ke salah enggau kitai, berekat tau datai dalam pengidup kitai. Au, nya alai pengarap nya ati ti amat andal, arap lalu ngaku lalu bepegai ba sempekat Tuhan. Nyengkaum tadi ajar Tuhan ngagai kitai. Au, hal tu ngingatka kitai nyangka nuan endang sigi orang landik bala menyadi. Orang landik ulih nyediaka ulih nyediaka pengidup dalam dunya tu. Au, ulih nyediaka pengidup anak bini kitai, ulih nyediaka nama nya tadi ruang bilik ke manah. Tang enti kitai enda bepegai nadai pengarap ngagai Tuhan Jesus Kristus. Pandai kitai ngatur semua nya iya tau amat-amat mai penanggul ngagai pengidup kitai. Ti kitai nadai bepegai ba Tuhan, ti kitai enda arap ka Tuhan. Au. Nyadi kitai ulih nyediaka diri deka kawin chunto iya. Kitai ulih ngaga pengerami mayuh macham. Au. Pengerami besai, pengerami mewah. Tang enti kitai enda bepelasarka Jesus, ajar Tuhan Allah Taala dalam pengidup kitai besehari-sehari. Rumah tangga kitai tau bebuyan bala menyadi. Tang enti nuan udah manggaika pengidup rumah tangga nuan, pengawa nuan enggau penuh pengarap lalu idup belalauka pengarap tauka jaku Tuhan, taja pan nuan bisi nunga masalah penanggul, nuan deka bulih pemenang. Nuan deka betumbuh manah. Laban dalam pengarap kitai orang Kristian, tiap utai ke nyadi, nemu ke utai nya lantang, nemu ke utai nya tadi penusah, lebuh kitai bepanggai ba pengarap, dia utai nya tadi ngasuh kitai lebih agi uhh nama nya tu uhh betumbuh manah, bebuah manah. Laban setiap ti utai ke nyadi nya tadi nyadika latih dalam pengidup kitai. Au, iya ukai utai ke ngelabuhka kitai. Au, nya alai pengarap tu mai kitai nemu diri nadai daya ba sekeda ba sekeda utai. Kitai enda ulih ngaduka sekeda utai tang lebuh kitai besampi penuh pengarap ke Tuhan, dia bisi utai nyadi ti sigi ulih nyadi taja enda ulih ku ati kitai. Au, baka kitai meda Moses tadi. Lebuh iya bepanggai, lebuh iya arap ke Tuhan, iya besampi bebendar, lalu Tuhan nulung mutarka semua penanggul nya. Ngaga ai ke pait nyadi manah. Lalu mai Tuhan mai sida iya ngagai endur ke amat-amat mayuh berekat. Sampai 12 iti mata ai, 70 pun kayu kerema tauka pun kayu kurma. Nya alai, pengarap tu dalam singkang pejalai pengidup kitai, pengarap tu ti. Lalu ke penudi iya nya keempat, pejalai pengidup kitai ti arap penuh enggau janji tauka semaya. Reti ku aku tu tadi iya nya, pengidup kitai diatu dalam semaya Tuhan. Au, ayat 26. Ku Tuhan bejaku, Enti kita deka ngasika Aku enggau pengabis ati kita, ngereja utai ngena sereta ngasika pesan enggau adat Aku. Aku enda ungkup kita ngena penyakit ti udah diasuh Aku ninggang orang Ejip. Aku Tuhan ti udah ngeraika kita. Bala menyadi ke dikerindu lalu dikasihka Tuhan tau Allah Taala kitai dalam Jesus Kristus. Tuhan Jesus tu besemaya tauka Tuhan Allah Taala empu besemaya ke pengujung leman pengidup orang ti arap iya nya deka maju gaga. Au reti nya tadi deka rami di serega. Au nya pengujung pengidup kitai lebuh kitai dalam Jesus Kristus. Au indah diatu kitai betuga enggau Covid 19 pan kitai enda beguna takut. Au laban semaya Tuhan ukai bula. Iya nyata bendar. Au Jesus empu Tuhan udah datai. Ngamatka semua sempekat Tuhan, kitai deka diselamat. Bala menyadi, Tuhan Jesus Kristus empu bakal ketegal dosa kitai. Au, kitai empu nama nya tadi dilepaska ari dosa ketegal Jesus dipalu. Kitai empu digerai ketegal Jesus diregak di atas. Kayu batu. Nya alai jamin pengidup kitai ke diselamatka Tuhan ukai nengah berekat tang beduduk ari semaya kitai bulih pemenang di serega. Au, pengidup kitai orang Kristian tu pejalai kitai nemu ke kitai nya tadi nunga penusah, berat, pemang, pengelantang kitai dalam sempekat Tuhan iya nya Perintah Allah Taala di serega. Au. Jesus bisi madah dalam John bagi 14 ayat 1 datai 3, Au. Anang tusah ati arap ka Allah Taala arap mega ke aku. Dalam rumah Apai aku mayuh bilik. Enti iya enda baka nya, aku enda madah ngagai kita. Kita. Aku deka kin lalu nyedia endur ke kita. Aku deka pulai kitu baru lalu mai kita ngagai aku empu. Ngambika dia endur alai aku, dia mega endur alai kita. Au, pechaya, arap ke jaku tu Tuhan bala Tuhan tu bala menyadi lebuh kitai nyadi orang Kristian. Au, laban pengarap kitai tu tadi ukai kuring, au ukai aktiviti ujung minggu, tang iya pengidup kitai di dunya datai ke kitai ngagai serega. Luke 23 ayat 43 madah kitai, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, saritu nuan deka tama enggau aku di serega. Au. Laban nya udah dalam sempekat Tuhan ngagai kitai, ngagai orang Israel, lalu ngagai kitai ke arap ke Jesus nengah lebuh kitai meda kuasa Tuhan dalam pengidup orang Israel, pejalai pengidup sida dia. Au. Nama ku Rasul Paul dalam surat nuju sida ti Filipi bagi 1 ayat 21? Laban laban ba aku enti aku idup, aku idup ke Kristus, lalu enti aku mati, aku untung. Au. Tuhan besemaya ke pengidup meruan ke semua orang ti arap ke Tuhan Jesus ti ngaku Iya Tuhan. Au. Semaya Tuhan nya ngidup ke semengat tauka roh ti enda nemu mati. Semaya Tuhan dalam Jesus nya iya nya perintah serega. Nya alai pengarap kitai tu ukai ngecha. Au. Ukai asal udah besemayang ba ruai tu dah nya enda baka nya baru nyadi. Au iya ukai aktiviti pengidup kitai. Tang iya pengidup kitai. Au pengidup kitai besehari-sehari. Au kitai besembayang ukai semina di gerija aja. Ukai nguji uhh enggau pantun aja. Tang sikap chara perangai kitai di rumah, di tanah, di pasar tauka dini-dini endur kitai. Au, ngambi ke kitai ulih menang dalam kitai nunga leman pengidup. Au, ngambi ke kitai ulih uhh nama nya tadi betumbuh au bebuah leman dalam dunya ti penuh enggau uhh nama nya tadi penguji. Au, lebuh kitai berati ke kisah orang Israel tu bala menyadi, Tuhan ngena semua penusah, penanggul ke nyadi dalam pengidup kitai. Ngambi ke kitai meruan begantung penuh ba Iya. Au, tang Tuhan enda kala besemaya ke pengidup ti mudah, au, lurus, nadai penanggul ngagai kitai ke arap. Au, nadai anang ngumbai lebuh kitai udah nyadi orang Kristian, nadai agi penanggul. Au, pengarap kitai enda baka nya bala menyadi. Tang Tuhan meri kitai kuasa, meri kitai ajar, meri kitai lalau. Au, pejalai pengidup kitai tetap betunga enggau mayuh macham utai, pemingkung, au, mayuh macham tiko. Tinggi baruh. Au, nya alai ngujungka kitai bisi nya teterap, bisi nya tetingkap. Au, nadai pengidup ke enda betunga enggau cabaran nemuka kitai nya tadi orang ke arapka Allah Taala tauka kitai agi dalam pengarap ke bukai. Nemuka kitai nya tadi benung di menua marah diatu, au, tauka dalam pemaik reti ku aku, tauka kitai udah ba menua ilim, au, reti ku aku nya tadi kitai udah mayuh berekat, berekat pengeraja, berekat pengelantang dalam pengidup kitai, anak, ruang bilik kitai. Au, tang kitai mega tetap betunga enggau mayuh macham uman ke silih beganti. Au, ti amat nguji penegap pengarap kitai ba Tuhan ti enda ulih dipeda kitai enggau mata kasar. Tang pengarap kitai. Au, penegap pengarap kitai Kristian ukai ulih dikabuh kitai, ditikuh kitai, au, tauka dikedang kitai dalam sekejap. Tang iya endang sigi dalam pejalai pengidup kitai. Tau iya beguna ke proses ti panjai ngambika pengidup kitai dikemerat. Nya alai pekara empat ti pekara tu tadi penting amat bala menyadi diperetika kitai lebuh kitai idup di dunya tu. Tau kitai mesti nemu kitai bela betungga enggau mayuh macham tiko. Lalu kitai mega mesti nyingkang dalam dunya tu enggau pengarap ke tegap ba Tuhan. Lalu ngubah pemaik nyadi pemanis. Pejalai pengidup kitai mesti bepaut ba Tuhan, Jesus Kristus. Lalu penudi enda sekali nya tadi, pejalai pengidup kitai ti arap penuh enggau janji semaya. Udah bisi jaminan. Au, jalai Tuhan berkat ke kitai. Tetap pegai ba Jesus Kristus. Au, taja kitai di dunya mayuh cabaran, mayuh penguji, jalai mayuh tika. Au, nya alai awakka Tuhan merekatka kita menyadi ke bisi besemaya. Aram kitai besampi kali. Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa meri puji ngagai Nuan. Terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban kami tetap teguh pegai ba Nuan. Taja pan kami mesti terus belajar nyingkang ke kaki kami dalam dunya ke penuh enggau penguji tu. Tang kami pechaya Nuan, Nuan Tuhan nang sigi meri ke kami jalai pengidup ke meruan. Nya alai awak kena merekat ke semua kami dalam pengidup ba timpuh ke akan datai laban kami tetap enda nemu nama utai ka nyadi. Tang taja pia kuasa Nuan Tuhan meruan deka meri kami penemu, meri kami penau dalam kami bejalai nyingkang di dunya tu. Nya alai awak ke berekat selamat Nuan Tuhan enggau semua kami. Ari diatu kami nyerahka semua ngagai jari Nuan dalam nama Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, diatu datai ba timpuh kitai deka meri pemeri ka Tuhan. Bup Kudus madah, Baik meh enggau ati ti gaga. Nya alai, pemeri kita tau dianjung ngagai gerija sebarang maya, gerija kita empu tauka gerija ke semak endur kita besembahyang. Kena nurunka sembahyang kitai, kitai deka belagu, O Tuhan, pimpinlah langkahku. O Tuhan, pimpinlah langkahku, Ku tak berani jalan sendiri, Serta ku itulah doaku, Ajar ku merendahkan diri, Menurut firman-Mu setiap hari, Jadikan pelita dalam gelap, Mencari domba yang sesat, Itulah kerinduan jiwaku, Oh Tuhan. Oh Tuhan, pimpinlah langkahku, Ku tak berani jalan sendiri, Sertamu itulah doaku, Ajarku merendahkan diri, Menurut firman-Mu. Yesus kena ngujungka sembahyang kitai sabut jaku berekat. Jadi aku nguluka kitai ba sampi enggau sabut jaku berekat. A Sampi semua kitai. Awakka Allah Taala meda kita lalu ngintu kita. Awakka Allah Taala malik ngagai kita lalu kasihka kita. Awakka Allah Taala berening kita lalu ngibun kita. Awak kita gerai nyamai latas senang gayu guru sereta mujur dalam semua pengawa nyengkaum dalam pelajar sekula anak kita kenyau ari sehari tu datai ke belama-lama iya. Amen. Amin. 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 Nya naka sembahyang kitai. Terima kasih. Selamat betemu baru. Besampi alam ati diri empu Tuhan berkat ke semua kitai.